Oyo kurigia kirego ky'obujumbe ase bunge ya Bomachoge chache kaunti ya Kisii Abdalla Matoke nigo bonaganirie aborokiwa bonsi bali bagochakora matemo manene wiki egocha amaya ase amatemo abo ase boigo chingaki echo Matoke niga ababoririe abarai bonsi bali bakorigia ebirogo ao ase obochori bore bosio kwenekia buna nkororia bari omorembe. Nyantegete kuganĩria abana bagũchokora matemo or especially abana bagũchokora matemo standard 8 ntegete kubatakera chingaki chingiya naite ching'ororo banyare kũnyora into basomire bakora matemo ase enchera ya oboro ekora gochikoeta bari nabo igo na bari bagokora matemo form 4 na bara gotete kwagwisheria chingaki chingiya mapema ekera matemo agocha gochaka banyore na bara bumbe nyogite into basomete baita matemo. Bono asama kana siasa ayagusi osikenye ngima egento gioka nanje nata kubekerio giria nenkelinga abantu baminto abagusi gato baba itongo to baba twerero to baba tabaya tusikabara kibirogo ngo birigitore torigie birogo nekeriria ndekire ejikoleta no nyibese baleta maisugusu usikerete abantu baitonyare kumia nasengiye tokurigio uburai bwe constituency osuburai bwe county abagaka baragambire seti abasikwe no nyerende chigaki cyabe kara chikoera chiera namusikana